Police Report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Mesamanen nga drug suspect iti natili ababen ti bypass operation iti Batak, Ilocos Norte. Nadigbig ti suspect ni Van Joy Lelios Yate nga agtawan ti 38 may sa karpintero. Itiniwag nga drug bypass operation manipod ti Provincial Drug Enforcement Unit may isa nga pakete iti droga iti may pagrup ang nagatang kinagpamareng nga bayar iti droga ket idin ta matiliw Idol Bernard naalaking kuana iti may isang sling bag talo nga pakete iti may pagrup nga droga iti naala hasta meton iti may isang caliber 38 home it revolver nga daniti serial number kadagupan dagiti ebidensya na ala umabot to 1.5 grams ti maparit nga may pagrup nga Cebu nga agbalor iti 10,200 pesos iti gatad na Idol Bernard. Segon ti PNP nabegdan sisiputan iti suspect iti illegal nga aramid na aging gana nagpulo babaen iti drug bypass to operation. Dagdagos matlang nga na medical examination sakbay pa nga nipilan iti kaso nga pinaglabsing ti RA 9165 gun Omnibus Election Code Manugan Ban kastamit iti pinaglabsing ti RA 10591 iti reto may pagkarop ni na panaglako iti droga iti biyang iti PNP at tuloy-tuloy iti drug operation kalpasan iti bulto-bulto nga droga nga naala iti San Nicolas sa Ilocos Norte. Idol Bernard itay laing nga kalabes itabeet datoy panakatiliw iti arkitekto iti drug war iti panawan ni dating presidente Duterte adulata dagiti matiltiliwan kadompekit di dagiti matiltiliw dagiti malan iti rehabilitation program iti gobyerno dagiti may bilang drug surrendery itay laing nga kalabes Idol Bernard. Iti panakatiliw ti ating presidente iti kalman narway dagiti reactions dagiti umili iti probinsya both positive and negative iti reaction da umuna iti positibo nga reaction dagiti kakailan tayo imari dati asida iti presidente dati presidente Wala talakayin. Yes, iti edad nan Idol Bernard kaya dito nga desimpatsada kaya hanga malitlikan nga dapelang ti asi iti Ilocano kengkwan Idol Bernard gabo ko di pagsampet na nga mo Hong Kong inabangan da iti niya and then tinilida kis Georgia ijay Manila and then in Cabildo iti Villamor Airbase aging gana nga naibiyahe iti Rabi ijay the Netherlands babaen iti agent iti Interpol nga isot ng bitbit ti warrant of arrest kenkwana nga balundan nga nangipanaw iti pagilian nga Pilipinas kaduan iti nakita yung reactions iti kaduan tagunato yung Idol Bernard jelang asilaeng gaputi estado na kaya nga nagbalik nga presidente iti kinalakay na plus adda pa iti anayin nga sakit isang nga nagawid iti Pilipinas nga hanga na pulubusan ngayon examine iti doktor na iti positive side met Idol Bernard maragsakan ni Duma gabuta agpulon ko at least sungbatan nan dagiti kaskaso nga napaspasamak bayad iti panagaturena nga pimusay iti drug war iti pagilian nga Pilipinas at adu Idol Bernard dagiti may bilang nga nagragsak ken nagyaman iti panagitiliw na agaputi ison iti proper venue nga pakadinggan detoy kaskaso na no inosente kadi unuhaan kadagiti dumang napaspasamak nga krimen bay ti panagtugaw na kas presidente iti pagilian nga Pilipinas halos nakatutok ti aduangan ng sense iti panang monitor iti update iti panaka-arrestar na aging gana nga naibiyahen iti Netherlands iti laing alas 11 edi Rabi Idol Bernard. At damit dito Ilocos Norte iti lantarang nga nag-post iti simpatsada iti president dati nga presidente nga nagkunandang
dahito ket pangkitaan nga haan hangmat maturog iti hustisya akunada nga stameten abangan din ang parto iti dito panakatiliw iti dati nga presidente Idol Bernard. So iti kalman talaga nga makitam iti puro PRTD iti rumrumar iti newsfeed iti biyang ti social media kalpasan nga naarestar manipod iti airport iti Metro Manila nga agapo iti Hong Kong Idol Bernard. Iti agdama pwede tinamunting reactions met iti local officials panggipelang kada ti panakatili ang kapunta iti allotment nga mga reactions na ati panakatili ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte. Kit kapsat ni Presidente ni Senator Amy Marcos kit kinuna nang nakakalungkot kun ana. Iso na ket Buwan nga rod. sad At mo na statement na ni Apo Senator Amy nga di jacket mang pagululaeng kano iti sitwasyon Idol Bernard. So iso lang pa lang iti Marcoses nga nakaibat iti statement na kalpasan iti pa naka-arresta. Wan ata aggagayem da. No ni Senator Amy Marcos aggagayem da kadagiti Duterte. Tilang mo di da nga agkikinawatan tatakat dati presidente ni Apo Bongbong Marcos. Idol Dennis. Ken ti amak ti kaadwan pay baka mot kiding adam pasama ka people power. Hamamadlaw pati digiti papaadi ken agsaoda met 10. Amman kasya Idol Bernard. So nga ada iti ada pa iti part 2 detoy. Gabuta ko naman ket like father like son napasamak hindi mapasamak man itan ngem iti pumpuntosen iti kaaduan ket dati panangiwak singamin iti shield dati salaknib ni Apo Duterte iti panakarestar na ti ICC gapo iti panangbanbanat na ti dati presidente iti kalabas lantaran di ba nakayat napatayin presidente kuma iti makalaped wen ado matay bagana ket idi pa nga presidente iso na file na i-file da amin nga imbagbaga ng shoot them, kill them pag talagang imbaon na kadagiti PNP patayan niyo digit no agresister no makita yung unaan yun di ba hindi ka kaseket acts of crime digit yain barilin patayin wala na ti pagbilibak kinapu Duterte ket inako na I will take responsibility amin kuna na sika talagang hanang iramraman ti PNP I am the commander-in-chief siya tinang manda kadakwada siya itakin basol amin dito kuna na agpaypay sumat kagpaypay sumat ket na on the record mot amin digijay all the speeches of the president mai-record data good or bad iso nga dapat no si kaket presidente ingat sa pananalita kasi yung statement mo ay malaking bagay yon na pagbabago in the near future Idol Dennis nai-record amin digijay or the state of the nation address ket ti kumamangigam ka deta ket productive ano nang nagawa mo and so on and so forth ano digiti kayat mo pa nga aramidan nga pagsayaatan ti pagilan na Pilipinas but during that time even his state of the nation address puro krimen ti kayat nang mapasamak mapapatay ti tattao pag maglaban ka lumaban nanlaban ay patay kasakas ti ananang men is statement na idi ko akat amin digitoy na i-file Idol Dennis ken aming ibat ti presidente ket may bilang nga policy ko ng Idol Bernard so nga hanga makapaglibak dagiti mo nan nga statement na ngem iti legalidad dati panakatiliw na Idol Bernard to questionaran ti kaduan laputa nagkamang da iti Supreme Court ada iti TRO na idikalman no apay nga napulubusan na ta so nga adu dagiti legal battles ta nga rumrumar no anat mapasamak anat epekto na kada to'y panaypatayaban ni Apo PRDD ngem iti nakatatsan di kaaduan idi madamada nga ada iti Villamor Air Base ket kinasasalita na dagiti pulis kanang tili kung kuna nagit minahal ko kayo kung kuna na aksang sangit dagiti pulis amang rescue kuana alam mo lang temeten nga naitalo iti sweldo dagiti military personnel PNP personnel apay ket nangasawen no minahal na kayo wait lang apay ket nasawen no minahal na kayo kada inikan in pangaton at sweldo maispal ko maiso na kadagiti
Adakad utang na loob ti krimen. Utang na loob kuma. Adakad kas JT. Ignorance of the law excuses no one. Inako na pa deta death squad iti Davao kasano mo la detan? Alaman? Di ba? Sungor nga di senaryo doon ba nakita makita mo talagang aglulwa piman dagiti police kada military nga nang bayabay king kuana during his arrest iti yan na iya. So dagiti senaryo behind the Shock scenes. Idol Dennis. Do kitain dating senaryo. Wala namang since the time after Marcos in history, in books and in present time nga kalpasan ti malpas deta nga presidente sumreken deta investigation against kaya deta nga presidente adaka di nasayaat nga presidente after digitan awan met di ba adaka di awan met tunggal nga rumwar ti may isa nga presidente batikusen da tunggal adati sublaten da kasi awanin iyan ta power wala awan makapudno adakad makapudno iso nga na maem tumet tuno makababanto ni Presidente Bongbong Marcos, iaramidan dan tumot ti kastoy. Saan ka di? Tama, especially iti projects na tayo. So nga, tago na mo na awang kat power and talaga may katangkat ngiten. Talaga. Nga sunto iti tiyempo, nga panaka-ududit, pangkita ko na mangkinatabot, ay dala nga pang dadael, Idol Bernard. Ngayon iti na nakamat ti dati Presidente Digalman, urayan nyo mga baklang ni Sarang nga Presidente. Ay apo, kasano nga mga bak? Kasano nga mga bak sa ang daming crimes nga napasamak. Dito anak na nga Vice Presidente, pangtain na nga patayin ti Presidente. Pangtain na pa nga patayin iti First Lady, pangtain na pa nga patayin iti Speaker of the House. Kasano mo la deta? Digitoy nga pangta iti panagbiag kontra ka digitoy nangangatong opisyal iti pagilian a Pilipinas, Idol Dennis. Again, these are the words or statement that can be found nga mabalin nga ipila damanin nga reklamo against the Vice President. Nga kunanakat mga back to death ni Inday Sara Duterte. Kasano? Ket no pilaan danto ti reklamo isunaga po kadigitoy. Isungor nga ada dete impeachment. So ay Brad, padaanan tayo iti agbalin datang epekto na. Iti panakatili na aging gana nga naibiyahen iti the Netherlands, iti ICC nga pakadinggan datoy kaso ng against humanity, crimes against humanity during his administration. Iti pagyan ng Pilipinas kaputado iti mga relations iti netizens kalpasang nga nibiyahen iti laksid nga di TRO ng parokati Supreme Court tulata iti biyahe na ta Interpol iti nagkamangan dati ICC tapos text ma-apprehend matiliw ni Duterte iti dato yung kaso. So, iti tigaslang no kumatala sa first episode pa lang iti napasamag iti nagbabal ni Kalman nga nakatutok ti adwan iti panakatiliw na nga nagdumat reactions both positive and negative. Damay pa lang manipot ti PNP ti update ti Duterte. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.